langit kedatangan tamu, gumpalan awan yang sejak pagi hingga sore menjelang tak kunjung pergi, menutupi indahnya sinar sang surya. Hari begitu bosan, kejenuhan mengelilingi hari-hari. Kegiatan yang begitu-begitu saja membuat hati ini begitu resah. Bulan pun tiba, awan tak kunjung pergi, terasa bosan, begitu ingin pergi dari kejenuhan ini. Lalu teringat seorang kawan yang ingin menyelusuri pantai selatan. Esok telah tiba, ku beranjak dari kenyamanan untuk bersiap melakukan sebuah perjalanan, ke pantai selatan. Awan yang kemarin menyelimuti langit membuat butiran air turun ke bumi. Pada akhirnya, sepercik cahaya telah datang. Kabut yang sendiri pagi tebal kini perlahan pergi. Perjalanan yang sendiri tadi terhalang sekarang kembali bersemangat karena mentari telah menampakkan dirinya. Keanggunannya dengan alunan gemuruh ombak yang begitu menggoda. Nah, ini dia kawan saya yang akan menjadi teman perjalanan kali ini, Kala. Seorang saudaranya yang bernama Santi atau sering dipanggil Dede. Entah dari mana filosofi panggilan itu, saya kurang tahu. Karena Kala harus berboncengan, lantas Geril pun saya dibawa. Jangan ada basa-basi lagi, mari kita mulai perjalanannya. Bahagia saat ku kirim rindu, termanis dari lembut hatimu. Jarak yang memisahkan kita, laut yang mengasuh hidup nahkoda, pulau-pulau yang menumbuhkan kita, permata zamrud di khatulistiwa. Kau dan aku, berjuta tubuh satu jiwa.
kau samaikan benih-benih kasih tertanam dari manis cintamu. Tumbuh subur di ladang tropika. Pohon pun berbuah apel dan semangka. Kita petik bersama bagi rasa bersaudara. Kau dan aku berjuta kata satu jiwa. Kau dan aku, siapakah kau dan aku? Jawa, Tionghoa, Batak, Arab, Dayak, Melayu, Sunda, Madura, Ambon, ataupun Papua. Ah, tanya itu tak penting lagi bagi kita. Kau dan aku berjuta wajah satu jiwa. Ya, apalah artinya jarak memisahkan kita? Apalah artinya rahim ibu yang berbeda? Jiwaku dan jiwamu, jiwa kita tulus menyatu dalam genggam sumpah pemuda. Setelah seharian motoran menyusuri jalur lintas selatan, akhirnya kita berada di perbatasan Garut dan Cianjur. Kamu nggak senyum? Lumayan, bro. Setelah cukup istirahat, kita lanjut terus sampai habis bensin. Jalanan yang lurus dan pemandangan di sebelah kiri yaitu laut, pantai, dan di sebelah kanan perkebunan dan perbukitan. Sedangkan di depan sana ada sinar jingga yang akan menjadi senja. Dan di sini kita sudah melewati dua perbatasan yaitu kecamatan Sindang Barang yang tadi sebelumnya adalah kecamatan Cidaun. Dan di sini kita sudah mulai mencari lokasi atau bibir pantai untuk kita membangun tenda untuk menginap malam ini. Kami membutuhkan tempat yang banyak pohonnya untuk menahan lajunya angin. Di saat hari ini angin begitu kencang bertiup. Dan pada akhirnya kami tidak menemukan tempat yang strategis itu. Lantas kami kembali lagi ke tempat yang sebelumnya kita diskusikan untuk sebagai opsi untuk membangun
tetap melanjutkan perjalanan kami untuk kembali ke tempat yang sudah kami lalui untuk mendirikan tenda. Dan disinilah kami diantar berlantah. Happy aja lah, nyanyi selalala. Cuek-cuek aja lah, selalala. Happy aja lah, nyanyi selalala. Cuek-cuek aja lah, selalala. Santai, ku tetap santai, nikmati hidup, tanganku melambai-lambai. Terbang melayang, karena lebih asik santai di pantai santai. Merasakan indahnya naungan yang buatku melayang-layang. Untuk lupakan sejenak masalah dunia ku hilang. Santai tak perlu pikirkan hati yang berguncang. Dan coba tuh tenang, lupakanlah kenangan. Gerakanlah tubuhmu, ikuti irama dan lagu. Dan resapin nada di dalam hatimu. Kau kan temukan sebuah jawaban. Hidup pun tenang bila kau temani. Happy ajalah, nyanyi shalalala. Cuek-cuek ajalah, shalalala. Happy ajalah, nyanyi shalalala. Cuek-cuek aja lah, shalalala. Happy aja lah, nyanyi shalalala. Ajalah bernyanyi shalalala. Cuek-cuek ajalah, shalalala. Happy ajalah bernyanyi shalalala. Cuek-cuek ajalah, shalalala.